tal-Katedral tal-Vant. It-titlu ta' Belt Beland. Doqqu qnieper mill-kampnar, fitxu xandru dill-aħbar, ferxu l-wart mat-toroq tagħna. Il-Gran Mastru ġej jarana. Tellaw il-bnader geġwiġija u d-Damask mal-gallerija, semmaw l-isbaħ daqqu għana, il-Gran Mastru ġej jarana. Mal-mixjela tal-fanali nibnu koll ark trionfali, il-gbarat hawn miġburin jistennew li sirħin, fiċ-ċabċib kulħadd jinfex wasal Ferdinand Hompex. Waqt li kull qima u ġeħnatuk, maħbub sultan, nitolbuk ħares lejn dal-poplu, biżel u ħawtiel, li ma jaqta' qalbu mill-ebda xkiel, hawn nista' s-sena u imalmin, gbarat, professjonisti, assisin, skulturi, professuri, artisti u mużiċisti, palazzi għanna u villa sbiħu kbar, u għanna dan il-ġmil ta' katedral. Għalek, dan madux raħal, minsi frokna f'ira, dan huwa belt, fost l-ewlenin tal-gżira. U sa fl-axħar nistema dan it-talb, u l-qniepen daqqew aktar bil-qalb, bħal-leħħa ta' berqa l-aħbar ġriet, is-sultan ħareġ id-digriet. Belt Beland jinnammida, il-belt ta' binjiet sbieħ, dan l-isem inżejjina, Belt Beland bla laġieħ. Maruf hekk jibqa' jkun, Belt Beland iż-żejtun.